Bang hangin ko siangsawnten To ahih kei leh Topa cih kammal zang lo kai vuam cih tuni tua tawm khat kikum nuam hang maw. A masa pen in ah hih dan i gen ciangin ah biakna khat le khat kisawka sakna, no cih dan man kei, ko cih dan man zaw cih dan a gen nuam hi lo zaw in ah, Pasian thu um veve, Pasian thu zui veve, bang hangin ah siangsawnten Topa cih zang lo hiam ci-a lamdang a sa zong om kha ding na hi ve uh maw. Tua bek tham lo, ko siangsawn sung pan mahmah zong bang hanga Topa cih kammal kizang lo hiam cih a zat lohna a hang a tel kician lo zong om kha lai ding e. Tuate hang ding kigen zaw hi hang maw. A masa pen in ah hih Pasian tapa Pau Cin Hau Kurai mahmah zong maw, Topa ci-a Pasian na hopih hi e maw, khatvei. Nuntakna Thu Siangtho sungah khatvei na hat hi ve, Topa ci-a na sam in ah, a hiang a bang hang zang suak lo hiam cih tuni a kikum nuam hi hang maw. A dangdang i pai ma in ah tua Nuntakna Thu Siangtho sungah a nang hong sim pak ning in maw. A tom in ah, a vekin sim leng tam luai man in ah, a tom in hong sim ning in ah, Nuntakna Thu Siangtho 14, a lian 14, a neu 12 pan 14 na ciang ci ni maw. Hih pen Pasian tapa Pau Cin Hau pen amah leitung ci le sa tawh hong pai ahih ciang amah zong Pasian mu nuam e, a mit tawh mu nuam ahih cianga Pasian hong kilangin hong mu nuam ing ci-a hopihna hi in ah, a khut sung hi dan a, khut sung mek in a hopihna hi in maw. Tua koici bang Pasian na dawng hiam cih khat hong sim ning e. In ah den ciang a dang kician in gen kik ni maw, gen theih bangin ah. Nuntakna Thu Siangtho a lian 14, a neu 12 na. Tua hong sawl bangin ka lungsim sungah vantung kumpi Topa Pasian aw, leitung a na sawltak na tapa Pau Cin Hau, na lim le, na limpi le na vangpi hong lak in, ci-in ka khut sung ka mek hi. Tua ka nget khit phetin vanlaizang pan leitung mun khempeuh tanin hong kumsuk a, van le lei kikalah hong khawl hi. Tua vantung kumpipa Pasian, tua vantung kumpipa Pasian tanglua ahih manin ka tel zo kei a, Pa Pasian aw, kong mu tel zo kei hi, hong kumsuk lai in, ci-in ka thum hi. Ka thum khit phetin hong kumsuk a, leitung loin vanlaizangah hong khawl a, lim takpi-in ka en thei hi, ci maw. Hih pen den ciangin ah, ka cih danin gen cian in maw, thupi mahmah. In ah a masa pen hih i pai kik ma in ah, Pa i cih koi pan piang hiam cih khat gen phot ni maw. Pa i cih ciangin ah kipatna le pianna a cihna hi maw. Pa i cih kammal pen kipatna le pianna hi maw. I piankhiatna, i pate zong, ei piankhiatna i pate zong pa kici hi maw. Tua hi ciangin ei mihingte zong Pasian kiang pana piang ahih ciangin pa kici. Tua leh To i cih ciangin leh, To i cih ciangin khanglui lai-in ei khangthakten bang kizang nawn lo maw. To i cih ciangin ah khanglui lai pekpek in ah sal le sila hun lai-a To na kici maw. Sal tang, sal tan hun cianga bang ci-a, tu hun khelin gen leng a tathite ci mai no, a pute, i pute pen, a tathite, mihaute, i sal tannate pen To kici maw, Topa kici. Tua ciangin ah tua bek lo in ah i kihtak, i zahtak thunei, ei tunga thunei khat pen To kici e maw. I kihtak mahmah, i zahtak mahmah, i lau mahmah khat pen Topa aw kici e maw, zahtakna lianpi kipia. Tua hi cianga To i cih cianga kihtak, zahtak, ei tunga thunei mahmahte, i laute tungah kici maw, Topa kici, To kici maw. Takpan sal tan, sal hun in ah, sal le sila hun in ah i sal, i pute pen To kici. Tua hi cianga ko siangsawnte i sanna pen Pasian pen i To hi lo hi ci-a sang e maw. Tua hi ciang ei tungah thunei kihtak lau ding hi lo a, amah pen i pianna, mihingte pianna pa i mawh in ah i pa hi, i To hi lo hi cih tua a tomin tua gen phot nin maw, den ciangin ah gen toto lai nin ah. Tua hi ciang Topa kizang lo maw, hi in ah Pa kici maw, Pa Pasian kici. Tua hi in ah hih tengah Nuntakna Thu Siangtho sungah dena gen kik pak nin maw. Pasian tapa Pau Cin Hau pen leitung ci le sa tawh hong pai dena i cih dan mah Pasian mu nuam e, Pasian a muh nop cianga aman zong sam in ah a khut sung mek a cih ciang dena hi dan a mek in ah na sam e maw. Na sam in ah tawmkhat gen kik nin ah, ka lungsim sungah, a lungsim sungah koih ngiat maw, Pasian ngaihsun ngiat in vantung kumpi, vantung kumpi Topa Pasian aw na ci e maw. Topa Pasian aw, leitung a na sawltak na tapa Pau Cin Hau, na limpi le na vangpi hong lak in ci-a na ngen in ah. Tua ciang Pasian in zong na dawng e maw, dawng in ah ahi hanga, hih tengah ka nget khit phetin vanlaizang pan leitung mun khempeuh tanin ci, vanglian lua mahmah ciang a tang in ah hong kumsuk a, van le lei kikalah hong khawl hi. Tua vantung kumpipa Pasian tanglua ahih manin ka tel zo kei a ci. tel zo lo maw, sang om lai lua i cianga, kilang pha lo e maw, a kilang pha lo a, tang lo mahmah zong la hi kawm, tua tak pan, sang lai lua ci mai ni maw. Tua i cianga, a nget kik cianga pen, to na zang nawn lo ci ciat e maw, na ngaihsun leu cin maw. A kikna cianga, Pasian tang lua in ahih manin ka tel zo kei a ci-in ah, a kikna, Pa Pasian aw, kong mu tel zo kei hi, ci e maw. Pa Pasian aw, kong mu tel zo kei hi, hong kumsuk lai in, ci-in ah, a kikna Topa na zang nawn lo e maw. Tua tengah, hih tengah, ko i sanna hi le pen, Topa ci a sap ciangah zong Pasian pen na dawng e. Na dawng maw. Ahi hanga, Pasian in pen humsa zo tak lo, zaknopsa zo tak lo e maw. Dawng veve napi-in ah, a lungkim zo tak lo i cianga kilang ngawh lo ci mai ni maw. Kilang lo a, kitel lo taka kilang kha e maw. Kitel lo a kilang kha in ah, a kikna cianga, Pa Pasian aw a cih lian cianga lungkim lian i cia, zaknopsa lian i cianga maw, deih taka kilang khia ci mai ni maw. Hoih takin ka tel, tel takin ka en thei pah hi ci lian e maw ia. Tua i cianga, Pa cih lian cia humsa lian e maw. Ahi cianga, kitel taka kilang pah lian. Cihnopna pen, Topa cih cianga pen, Pasian in kei hong sam hi cih bel thei e maw. Kei hong sam hi ahi hangin ah, man tak lo hi nong sapna pen cih khat maw. Tua dana sang hi ung. In ah hih tawh gentehna in gen leng bang pen, i min khawng pen a man pha lo hong kisapte i om dan khat nuam lo ei maw. Tua na tua ci uh hiam no thei lo. Gentehna pak banga ko u bang pen, Sawnpu bang pen, ei mi sungah a min pen bang cia Mangte pau le common lo e maw, common vet lo, min tam lo e, tua dan min om ngei lo i cia ei mite na lo haksa ngiat e maw. A man taktak pen Sawnpu hi na, ahi hanga ei mite a tamzaw in pen a kimucilte bang na Sawnpu a ci la om, Sawnpu a ci la om maw. Ahi hanga tua Sawn la hi lo, Sawnpu la hi lo, Sawnpu la hi lo, Sawn maw, vaimim sawn. I lawh dan kibang diam thei kei maw, vaimim hong pak cianga, um tungah sawnte maw, a sam dan a ite vaimim sawn kici maw, Sawnpu kici na. Tua pen, a lo thei lo tampi om e. Tua dana Sawnpu khawng a cih ciang mah bang pen, bang cia za nuam lo e maw, za nuam lo ci mai ni na, a na om dan khat nuamsa lo e, zaknopsa zo lo e, a min man hi lo e ciang maw. Ina, mi namdang, mi kang, mi vom, mi kang, mi namdangte hi long, tawmcik khat na le muh khat om ci mai maw, ei mi tektek, ei pau tektek pau ina, a min man a lawh theih loh cianga pen, Sawnpu a cih dih pen, Sawnpu a cih khawng cianga pen, a om dan khat nuam, lungkim zo lo e, zaknopsa zo lo e maw, cih dan khat maw. Tua i cianga mi khawng, mi min khawng lawh cianga man tak mah lo lianlian leng, kilungkim pha deuh e maw. A zate, min neite na lungkim pha deuh maw. Mi namdangte bang hi le, gente Mangkangte bang kia bang. Laino bang hi le khat ka leino khawng ci maw, LA pen amau. Ei kia le A tan thua la hi thei uh ci maw, lei khawng ci thei kia le lai. Tak pan ka min patna bang le Zam hi na. A yang a Mangten pen A tan tua Zem khawng ci thei maw. Ti kei bang, Zem bang ci cianga Zem hi keng Zam hi ka ci dan. Gen a man kei tua ding hi keng, ka man min man hi tua hi cia gen tangtang Mangkangten theisiam mahmah maw. I ci dan ina, mi namdangte ciang theisiam ci mai ni na. I min pen a man mang kilo le nuam e, Pasian zong tua cia Topa cih cianga bel, aw, kei hong sam hi cih bel thei e maw, na sang, na dawng ina hianga, kilang zo lo, tel zo lo ci e maw. A kikna cia Pa Pasian aw, a cih lian cia lungkim lian e maw. Tua khat a gen phapha nuam hang maw. Ina, min man lo a kisap pen, hoih lo ci mai ni maw. Gentehna khat gen leuleu leng ina. Pa i cih pen i pianna pa maw te. Tua i cianga, ei Pasian tate i ve maw, a tate i cianga, i pianna i pa hi mawk i cianga, pa kici e. Tua i cianga tuna ei sung, ei lai pana piang, na tanu, na tapa khat ina, na ngaihsun uh maw, na tunu, nang sung pana piang na ta lian khat ina, pa hong ci lo ding ina, Topa hong ci le bang ci, na bang ci ngaihsut diam, na ngaihsun sin vua maw. Leitung mi tampi tak ina, ei pen Pasian tate hiang kici kei maw, Pasian tu, Pasian tate hiang, Pasian tate hiang kici. Ina, a hianga i lawh cianga bang hanga, pa ci lo, tua le. Tua kha le maw, tun kei bang ka tunu Cin nute bang, Cin nu bang ci mai ni maw. Ka tanu u pen bang. Pa hong ci lo ding, Topa hong ci mawk le pen, ei, kei Topa ding lo, pa ding, kei na pa kai ve. Ka ci, ka gen phat kul e maw. To hong ci keu, pa hong ci keu, kei na pa, na pian na pa hi ngei pa maw. Tua i cianga, tua dana hi ko sanna maw. Ina, dena i gen dan ina, no a man kei, tua dan ding hi kei, no a man kei cih dan hi lo maw. Ko siangsawnte pen mi biakna dangte pen man lo cih khuan om lo maw. Ko i upna pen biakna khat limlim a pen vanglian khat om hi cih upna om hi lian, siangsawnten tua hanga mi biakna khong ko khuan om lo, langbawl khuan om lo. Ko a bek man cih tentan khuan om lo maw. Ina Buddhist ahi zong, Muslim ahi zong, Christian ahi zong mete, a tuamtuam ci mai ni maw, Muslim te khong, Hindu te khong ahi zong mete. A tua vanglian khat, biakna khat a kihih nak le vanglian khat nei uh hi, vanglian khat om hi cih upna nei kaih ciang vua, amau i upna pen amau upna hi na zahtaksak ding. Tua hi ngiat maw ko siangsawnte. Tua hanga ko no a man kei hong ci hi peuhmah lo maw. No ut bang taka lo ding hi ziau. Ahi hangin ah ko i bang hanga zang lo, mete, dena patna gen mah banga bang hanga Topa ci lo kai vuam cih a thei nuam simsim khong le a tel nuam khong nam khak vua le cia kigen hiang maw. Ina pa i ci pen pianna pa i mah bangin ah, Pasian tate hi mah bangin ah, Pasian i pianna pa i mah bangin ah pa ci ding hi. Amah pen ei tunga thunei, kihtak ding hi lo. Dena i cih dana to i cih cianga mete, kihtak, zahtak, sal le sila, ei pen Pasian sal, Pasian silate hi lo hiang. A tate i mah na pa i cih ding hi cih. Tua khat a kigen cian nuam hiang ei maw. Ina hih sungah gen khialh a kilawm lo, amah le nong maisak un. Pasian in pen ama thu, nuntakna thu siangtho sung na gen lian, na khempeuh sungah zong kime maw, lamdang mahmah. Pasian in a nuntakna a mun tel lian kengin maw, hih sungah ka thu deih bawl lua in na gen khial kei un, ci lian, ci lian e maw. Tua pen nak thupit mahmah maw. Khat thoi Pasian thu pen kideih bawl lua kha pahpah e maw. Ina kideih bawl lua ina ahi lopi cia kipuahto kha gawp thei e maw. Ahi cia tua ziaka hong thum tangtang hiang maw. Ina Pasian le mipi mai-ah hong thum tangtang. Pasian in zong ka thu deih bawl lua manin, deih bawl luatna tawh na gen khial kei un cih khat hin maw, hih nuntakna thu siangtho sungah. Tua hi cia ka gen khialh, deih bawl luat a ka gen khialh amah le maisak inla, a tamzaw bel ka puah gawp, ka gen beh gawp bel om kei le kilawm sa te yung maw, ahi zongin ah kigen thei lo maw, khat khat vei. Ei bang cia matih seih mete peuh, na kigen kha vat thei cianga a val lua ka om khak a le ka gen khialh a mah le Pasian le mipi nong maisak un cina hong thum nuam ing ei. Lungdam ei le Pasian thupha maw.